Maark hiittooti keereho walle dayetto walle keere keeshshitto tenne hasaamboommo rosu hajo lainohunni beteley gobbate deerrinnino mitore kikkinsoommona Sidaami qoqqowi deerri akkawaawe noo rosu huneeta lainohunni beteley high schoolete akkawaawe noo qarranna yuniversite ooso rate diru dirunni qannassainso lexxisay no yitawo concern mite mite kayinse hedo soorri'noommona hakki hatte viidiyo yawo mitu mitu manni lae mite mite commente worihu no laoommotana laoommona worihota laoommona hattee aana mitore kayinse wolewa sa'neemmo በተለይ በዋናነት qarraati kayinsoommohu qarra konne እንትኑ ስፋቱ ጥልቀቱ የችግሩ ምን ይመስላል የሚለውን በአጠቃላይ ያየ ነው። በተለይ ትምህርት area ላይ በዚህኛው ዙር ግን ትኩረት የምናደርገው ምን አይነት way out አለ፣ ምን አይነት ስትራቴጂ መከተል አስፈላጊ ነው። At least አንተ የትምህርት ስርዓትን ታውቃለህ። በዩኒቨርሲቲ ተምርሃል፣ በዩኒቨርሲቲ አስተምርሃል፣ research ሰርተሃል፣ ብዙ አሳልፈሃል። እኔም በተመሳሳይ በትምህርት ስርዓት አልፌ ያለው ያለፍኩበት መንገድ አለ፣ እያለፍኩ ያለሁት መንገድ ስላለ ትምህርት ለትምህርት ባዳ የሆነ ሰው የለም። በአብዛኛው ሰው የትምህርት በአንድም በሌላም የተነካካ ነው ከትምህርት ጋር እና የትምህርት ነገር ሲበላሽ concern ያደርገዋል፣ ሲስተካከል ደግሞ ደስተኛ ይሆናል። ምክንያቱም የ generation ጉዳይ ነው የትምህርት ጉዳይ። ለዛም ነው እያነሳን የተወያይ ነው እና ዛሬ part two ስናነሳ በዋናነት የተነሱ ጉዳዮች አሉ። አንደኛው tenne hasaambanna kayinsoommo ነጥብ mitte maati Sidaamu qoqqowi giddo noo high school giddo noo መምህራን ቀጠራይ woyte ነው መምህራን callana even የ high school ኦችን የሚያስተዳድሩ ዳይሬክተሮች፣ administrator ኦች ጭምር በ competition ቢሆን ጥሩ ነው። ትምህርት aana compromise ያሳውንግሮ ዳንቻሆ gobbanke ስርዓት anfoommo ለክልሎች ለህዝቦች ነፃነት ይሰጣል። Empower እንዲሆኑ ethnic based federalism ስለሆነ የራሳቸውን territory የራሳቸውን ህዝብ ይዘው ህዝባቸውንም empower በሚያደርግ መልኩ mannansa uminsa qaxartawo gede ነው kaayyo uyitewo system eetina hatte kaayyo kayinni የራሱ የሆነ backside አለው፣ የራሱ የሆነ ድክመት አለው። ያንን ድክመት ሊያርም የሚችል ለሁሉም ክፍት የሆነ competitive የሆነ እንትን እድል መስጠት ጥሩ ነው ለመምህራን በተለይ Amaarunni dawo Oromotenni dawo Kambaatuni Guraageteno dawo fano assine competition መምህራን ቀጠራይ woyte ቀጣሪሮ ዳንቻሆ compete የሚያደርጉ competent የሆኑ መምህራን ሲያስተምሩ ያስተማሯቸው ልጆች የዛው ህዝብ ትርፍ ነው የሚሆኑት፣ የዛው ህዝብ asset ነው የሚሆኑት። ልክ ፋብሪካ ለምሳሌ ሐዋሳ ነው ፋብሪክ giddo የፋብሪካውን ማንቀሳቀስ የሚችል እውቀት ያለው ፈረንጅ መጥቶ ከቻይና ከቱርክ ከምናምን መጥቶ ልክ እንደሚሰራው እና product ኡ ምርቱ የሚፈለገው ገቢ እስካስገኘ ድረስ እና ለዛ ማህበረሰብ ጥቅም እስከሰጠ ድረስ እኛ ስለ ሰውየው ማንነት ግድ እንደማይኖረን ሁሉ መምህራኖችም መጥተው ሊያስተምሩ የሚችሉ ካሉ at least ክፍት ለ competition ክፍት ይሁን የሚል ሀሳብ አንስተን ነበር እና ይሄ ሁለት ችግር አለው የሚል ነገር ነው የተነሳው። አንዱ የተሰጠንን እድል ተጠቅመን የኛው ልጆች እንዲያስተምሩ ልጆቻችንን empower እንዳናደርግ በር የሚዘጋ አይነት approach ሊሆን ይችላል። ይህን እንዴት አይታችኋል የሚል ነው። በሁለተኛ ደረጃ ደግሞ የኛ ልጆች የኛን ልጆች ሲያስተምሩ ለምሳሌ ሲዳማ ተናጋሪዎች የሲዳማ ልጆች high school ም ሆነ በየደረጃው ያሉ ትምህርት ቤቶች ላይ ሲያስተምሩ ልጆቹ እንደ መልካም ምሳሌ ያያሉ። At least ተምረው ስራ ላይ የተሰማሩ የራሳቸው ራሳቸው የሚያውቁት በራሳቸው ቋንቋ የሚናገር ሰው ሲያዩ አንደኛ ትምህርቱን ለመቀበል ብዙ እንትን barriers አይኖርም። Even ከቸገራቸው በሲዳምኛ ሁሉ ያስተምራቸው friendliness ም ይፈጥራል። Relation ም ለመመስረት ቅርብ ነው። Mittu qarri nookkiha hasaabbawo ninke mannaati yaate ninkeho yaatto manna raadi yaatto. ወለ ikkiro kayinni ራሱ የሆነ barrier አለው sometimes። እና lame advantage noosena konni garinni ninke mannira, ninke mannaati manni እንትኑ opportunity ው somehow favor መደረግ አለበት የሚል ነገር አንስተዋል። እና ይሄን እንዴት ታየዋለህ የሚል ነው። ከቢ ጀመሩ danchaho hasaawanke lowore batisumokki Mark. Yeah, John, thank you. I think hedote kayisi mannano kayisansanni lowo geya assine galatateeti umo asse baxeemmohu. Layinkihunni hedowa sa'ankera albaanni, I think la'awo manni just ninke baalankare koye shiinqico yanna giddo baalankare by the way address assate dandiineemmokkita limitation noota hedote giddo wore ka'e la'a dandiiro በጣም danchaho። Ninke kayinsa hee'noommoti like ninkera this moment macciishshamankere kuni woyyawo yinayirenna kuni qarraho yinayire koye meene ikkeworicho callaati kayinsa hee'noommo ikkinnina qarrano ikkiro baalanka xinqine fincine uulla geeshsha dirrine koye rumushshu kayinse abbina hee'noommoha dikkeo. Qawaxxono ikkiro hattonnina mite Ameerika aa hedo baalanta hakko deerri limitation noota affe la'unkero dancha yitata worate baxeemmo masse. Layinkihunni kayisewota, I think lament point valid normally. Valid yeemmo woyte like normally hatto positively comment assawo manni still comment assawo gede albillitteno ikkiro በጣም ነው የምናበረታታው። ምክንያቱም ninke kayinsa hee'noommoti hedote hedo hedotenniiti lexxita hadhaahu lophita hadhaahu hedote by the way baattote marte action ewa plan ete widira higge soorrante action ewa hadhaatina hedo hedotenni xonote agure babbaxxewore agure hedote daanno manna we promote really እና appreciate no assineemmo. Hatteena albillitteno hattoorichi aane heeriro danchaho yitaata la'anke mannira buuxisiisate baxeeti። Layinkihunni likkete kayisewori በጣም ወሳኝ point eeti። Lawishshaho umita la'neemmo woyte akkawaawete manni rose ikkewa iille ate qaalinni loosaa woyte I mean rosiisahe woyte feel assattorichi no, ga'a anino lophee ikkewa iilleemmo yaannoti። ለምሳሌ qaaqqu tamaarsiisattohu woy wedellichu rosaanchu tamaarsiisattohu atewiinni rosiisatto garinnino ikko iillinayiwano albillitte raa yaannohu, I mean, atewiinni halchanni ate role model assine albillitte harawo mannino, yes, hatti fine ete. Anino hakkuyi albaanni, I mean, anerano xaaddewo etatteeti ani gaxarete konni albaanni noonke kifilera በደንብ ካይሰውምና በጣም rumote gaxarera lophoommo። Tamaarummo woyte just መጀመሪያ ተማሪው manchooti hafoommohu kifilete tamaarsiisa rosiisaanchooti። At least minimum rosiisaancho ikka dandiinayita professionally afoommohu wole profession afammora albaanni yaate። እና just, I mean, like ikkiteyooti tamaarre gundiro at least koye mannu hee'ne ikkinaa yaanno qaaqquullu ne xa'monona tamaarre tamaarre yiniro makkinaa yitaate wahaararaanke tamaarrero at least minimum hakkiicho rosiisaanke rosiisaancho ikka dandiineemmota, hakki sa'nummorono wole ikka dandiineemmota, gedenoonni iillinammora dandiineemmo hatto ikkineemmota leellishaanke indicate assaanke daafo roorenka uminke afiinni like አንደኛው ደረጃ rosaanora roorenka afuu Sidaaminyuuti rosiinsaayinsawu Sidaaminyuunni tamaartaa Sidaamu afiinni tamaartaa rossawo daafo Sidaamu afiinni rosiisaho ahaa rosiisaanchu yaa ane afiinni coyiraaho ane lawaaho aneeti, so ane qaali rosiisano daafo, I mean, aannote misaaleno umisi qaalinniiti as በደንብና hatti normally like internationally koye afoo tidhinoye qaalinni rosa yine alamete abbinoye darajino like afoo tidhotto qaalinni kayinsayi misaale baalantano baattote aana nooricho afa dandiinayi daafooti natti hakkoye promote assitaa daafo በጣም danchate ikka noose hakkuri ninkeno promote assineemmo. Kayinni layinki xa'mo Sidaamu rosiisaano kaayyo, I mean, koye federalism ete ethnic based federalism ete ledo xaade dayino garinni kaayyo afira hasiissaansa, balaxo afira hasiissaansa, woluwiinni daannohunni roore balaxo afira hasiissaansa likkete balaxo afira noonsa normally. Kayinni balaxo afirate yine qualify assiyokki መምህር Sidaama ikkewo daafira rosiisaancho rosiisara timirtete mine worraa yiniro. Ani ane gede laeemmohu nooti yeemmo normally. Mayra rosiisaanchu qualified ikka noosi። Like ተማሪው ተማርሲሳው ሙይራ ብቁ መሆን አለበት። ጣጣራ normally like ፈተናኖ ጀመሮ ሀላባ rosiisaano tamaarsiisawo levelera qualified tenso di qualified ፈተና ፈተናንተ assessment ኑ ጣ ኡናይቲ ምናልባት በየ I mean summer ይሰጣል። ምን ኃይል ጊዜ እንደሆነ አላቅም። I mean ከስንት ጊዜ በኋላ እንደገና እንደሚደገም አላቅም። Like ድሮ ለጤና ተማሪዎች COC እንደሚሰጥ፣ ለ vocational training COC እንደሚሰጥ ምንድነው የ assessment ይሰጣል ለመምህራኖች። 80% ወይ 70% እና ከዛ በላይ ያመጣ መምህር ነው መምህር ሆኖ መቀጠል የሚችለው። ሌላኛው ምናልባት እንደገና ስልጠና ወስደው በስልጠናው ራሱን ያለበትን ክፍተት አይቶ አሟልቶ ከዛ መጥቶ እንደገና መፈተንና ለመምህርነት qualify የሚያደርግበት ደረጃ መድረስ መቻል አለበት። Qualified, I mean, teaching እኮ like is process normally, like mitto barra marre mittoricho like hunne calla hingaaricho dikkitino። Mittu manchi like mittu rosiisaanchi baayoloje 10 diro tamaarsiisa ikkiro qualified ካልሆነ 10 diro like me'e tamaare tamaarsiisiyo yaattora dandaatto። It's like production system diuurritaate ደግሞ like if you computer science right now, garbage in, garbage out itikka haya wete nattorichi like mitto wasa ittoro ደግሞ like wona tinki asay no murichi mittorichi nona education ko level normally mitte level misasittoro just like level quality already compromise ikkitaw። Mitte kifilera rosittokki saottori layinki kifilera እንደገና higge baada ወይ ተመሳሳይ rosattokki daafo woridi level sheke ikkite heedheenna aliidi level aana ledatto daafo woridi level duqqat ቻልታኪ daafo ህንፃ እንደሚሰራ የመደርመስ እንትኑ በጣም easy ነው by the way። So kuri'uu agarata hasiissaati እና kuri'uu consider assiyo garinniiti Sidaamu manni kaayyo Sidaamu rosiisaano kaayyo afirate afidho ግን qualified ikkitewo garinni kaayyo afidhooti ninke yaate። I mean, like quality ውን compromise ባላደረገ መልኩ። Quality ውን ከ compromise assara daannoha ikkiro woliwiinni dayino manni kaayyo afire hattee noo gap no aye woyte no። I mean, like Sidaama di መምህራን ikkado መምህራን baalanta rosu minnara guutte iillitewokki rosu minna በጣም duucha rosu minna konne albaanni no I mean መምህራን ajjeenna እንደውም woluwiinni sammine albaanni tenne hasaamboommatteena timirte bude mine nooha yannate geeshshira qaxarraari no, yannate geeshshira rosiisawo gede assinayihu duuchu manni noona hatto wo'mite like mito woyte high school ete tamaartaare normally diploomu noohu high school tamaarsiisate qualified assaha dilawaa። I think digrete lawaa high school ete tamaarsiisa noosi። Tenne level uwano agareyo garinni መምህራን qualified ikkiteyo garinni abbine tamaarsiinsaha ikkiro uwate reettino qannassawo። Normally like input and output process xaxini ha'nayi hee'noommoti normally መምህሩ qualified በሆነ ቁጥር የተማሪው quality አንዱ basic ትምህርት quality mittu basic la'nayirichi giddo like top rank assitaare giddo የመምህራን quality ነው normally። እና መምህራን quality aana እንደገና መምህራን umonsa maatina ikkado assate harinsho aana like mittenge qualify assinoommona hakkiicho uurrinsaaricho dikkitino። ሳይንስ በተፈጥሮ እኮ በሆነ የሆነ ቦታ የሚቆም አይደለም። Ninke ani tamaarummo woyte planet 5te። Xa planet like Pluto decision ete Pluto fushshini gedensaanni planeetotu wolete kiironsa I mean ወይ ምናምንete ወይ 8te ወይ something is different። ስለዚህ update assinanni hara hasiissawo። Timirte ikkewa marte uurrattota dikkitino። Update assinanni umonsa woyyeessitanni woyyeessitu likkenni evaluate እየተደረጉ ወደ ላይ ከፍ እያሉ እያነበቡ መሄድ መቻል አለባቸው ነው እያልን ያለ ነው እንጂ የሲዳማ ልጆች እዛ መቀጠር የለባቸውም እያልን አይደለም። በዚህ እንዲረዱን ለማለት ነው። አመሰግናለሁ ጆ። Yeah, ጥሩ point ነው ያነሳኸው ማርክ። ምንድነው አንዱ challenging በዚህ በአገራዊ አስተዳደር system ውስጥ በዛ ማዕቀፍ ውስጥ ካሰብን አንዱ የሚያስቸግረው ለምሳሌ በጀት ለክልሎች ነው የሚሰጠው። ክልሎች ናቸው በጀት የሚያስተዳድሩት። በፌዴሬሽን ምክር ቤት ባለው ቀመር መሰረት ይወሰንና አጠቃላይ በጀት። ለምሳሌ ለሲዳማ ክልል ይሄን ያህል በጀት በአመቱ ይመደባል፣ certain amount፣ ለኦሮሚያም ለአማራም እንደዛው። የትምህርት እዛ ውስጥ ነው የሚጠቃልለው። ለትምህርት ተብሎ የሚመጣ የተለየ በጀት necessarily ላይኖር ይችላል። ከላይ አንዳንድ እንትኖች ሊኖሩ ይችላሉ። ከፕሮጀክት ጋር የተገናኙ ፈንዶች ሊኖሩ ይችላሉ። ነገር ግን የአገራዊ በጀት ሲመደብ ለሲዳማ ክልል ይሄን ያህል በጀት maddambayi daafira baalante baalunku qoqqowi giddo ደግሞ noo manni resource baalanti hatti ደግሞ hatte daga la'aate የሚል፣ ለዛ ማህበረሰብ development፣ ለዛ ማህበረሰብ አስፈላጊው ካፒታል ስራዎችን ቢሆኑ፣ የትምህርትም ቢሆን የጤናም ቢሆን የሚሰራበት በጀት ነው assumption ኑ፣ ለሰራተኞች፣ ለመንግስት ሰራተኞች የሚከፈለውን ደሞዝ ጨምሮ። So በጀቱ የኛ ነው፣ resource ኡ የኛ ነው። የኛ እስከሆነ ድረስ የኛ ሰው ይጠቀም የሚል ስሜት ይፈጥራል ይሄ። ስለዚህ የኛ ሰው ነው ይሄን የኛን በጀት መጠቀም ያለበት፣ የኛኑ ሰው ነው empower ማድረግ ያለብን የሚል አንድ ሰው argument ቢያነሳ ትክክለኛ argument አድርገን ልንወስድ እንችላለን። የኛ ክርክር ምንድን ነው? የትምህርት somehow ለየት አድርገን ብናይ ጥሩ ነው። ትምህርት ብዙ generation የምናፈራበት ነው። So ልክ ቅድም እንደተነሳው አንድ ነጭ አዋሳ ኢንዱስትሪ ፓርክ ኢንቨስትመንት ከፍቶ ወይም የአንድ ፋብሪካ ከፍቶ እንደሚያንቀሳቅሰው፣ ባለሙያዎችን እንደሚያሰራው፣ የራሱን አእምሮ የራሱን ተጠቅሞ ከዛ ምርት እንደሚያመርተው እና ያ ምርት ያን ማህበረሰብ፣ ለዛ ማህበረሰብ እድገት፣ ለዛ ማህበረሰብ የስራ እድል መፍጠር እንደሚሆነው ሁሉ ከሰውየው ጋር ሳይሆን የኛ ዋና ትርፍ ማየት ያለብን ምንድን ነው የሚመረተው ከሚለው ጋር፣ ምንድን ነው ታክሱ፣ ምንድን ነው revenue generate የሚያደርገው ያ ሰውዬ ከሚያንቀሳቅሰው factory የሚለው ነው መታየት ያለበት። እንዳልነው ሁሉ በትምህርትም competent የሆነ፣ በዓለም አቀፍ ተወዳዳሪ የሆኑ ተማሪዎችን፣ በርካታ ተማሪዎች ዩኒቨርሲቲ ሊያስገባ የሚችል እውቀት የሚያስጨብጡ መምህራን ከየትም ዓለም መጥተው ቢያስተምሩ ትርፉ ለእኛው ነው፣ እዛ አካባቢ ላለ ማህበረሰብ ነው የሚለውን stress ለማድረግ ነው basically ያን concept አምጥተን የተወያየነው። እና I think ብዙ discussion ሊጭር የሚችል ሀሳብ ነው። መወያየትም ይኖርብናል። ሰፋ አድርገን የምናየው ነገር ይሆናል ወደፊት። አንድ point እዛ ጋር ብጨምር፣ like ግል ትምህርት ቤቶች አሉ። አሁን ሲዳማ ውስጥ የሚሆኑ፣ አዲስ አበባ የሚሆኑ፣ ኦሮሚያ ውስጥ የሚሆኑ፣ የትም የሚሆኑ ግል ትምህርት ቤቶች አሉ። ግል ትምህርት ቤቶች ባለወ ከመንግስት ትምህርት ቤቶች የተሻሉ ሆኖ የተገኙበት አንደኛው ምክንያት ብሔርን ሳያዩ፣ ምንን ሳያዩ መምህራንን በሙያና በብቃት ለቅሞ ስለሚቀጥሩ ነው። By the way ውጤቱ አሁን by the way የሚያልፉ፣ ወደ ዩኒቨርሲቲ መግቢያ ፈተና ተፈትኖ የሚያልፉ ተማሪዎች በብዛት ያሉት ከግል ትምህርት ቤት ነው፣ ከመንግስት ትምህርት ቤት አይደለም። Imagine፣ መንግስት ትምህርት ቤቶች ግን በቁጥር በእያንዳንዱ ክልል ምናልባት በሺ የሚቆጠር፣ like ኦሮሚያ ምናልባት ሚሊዮን የሚቆጠር ትምህርት ቤቶች፣ የመንግስት ትምህርት ቤቶች ሊኖሩ ይችላሉ። ግን ሲዳማ almost xibbuu like xibbenna ምናምን kiirraa timirte minna heedhawo high school ete geeshsha ምናልባት martewo takku woronootino hattonni normally like በጣም መዓት መንግስት ትምህርት ምና ወረዳ ወረዳሆ መንግስት ትምህርት ምና ነው sajjina ምናምን መንግስት ትምህርት ምን ነው ዩኒቨርሲቲ eessate fattansiisaahu yaate። ምናልባት ከተማና ወረዳ ikkiteworira babbaxxewo heerawo gara dandaanno፣ ግን minimum sajjina ምናምን ትምህርተተ mini ነው yaate Sidaamu kilile giddo sajjina ምናምን ትምህርተተ mininni roore tamaare sayissaani hayyooleetinna komboni'u woloota gillete timirte minnaati mangiste timirte minna ikkiteyoki timirte minnaati sayissahu hakkuri timirte minna ku'uri timirte minna benni sayisate biqaate baxxiteyohu the basic thing ተማረ concentrate asitaati መምህራን በደንብ qualified ikkiteyooti mittete hakkuyi ka'a wole ግብአት lexxite daggawoti gillete timirte mine ikkeyo daafo ግብአተ wonshate widoonni no ልዩነተኒiti kuni ልዩነት daggara dandiitawo ተማረ basically ተማረ mind ete ኮ IQ ውን በጣም የተሻሉ ሆኖ ስለተገኙ የተለየ I mean genius ስለሆኑ አይደለም primary። እና kuriuu reecho ግንዛቤte giddora eessine la"a dandiiniro taata ledate itte point. Yeah, dancha point kayisotto Mark. እንግዲህ tenne kowiicho uurrinse tenne kayinsoommo challengewa lainohunni mayira succeed assitakki ooso lowoti university join assate schoolete አካባቢ noo qarrano kayinsoommo, resourcete qarra kayinsoommo, መምህራንete ledo noore xa kayinsummo gede assine kayinsoommo, hatto challengewa kayinsoommo albiidi programenkerana. Techo stress assa hasi'noommo point mitte maati? Maatiyya leellankeri way out magari strategize assa ቻላይ? መንግስት በእርግጥ submit ፎልታ ikkiteው የራሳቸው ፕሮግራም አላቸው፣ ፕላን አላቸው። የመንግስት የትምህርት ፖሊሲ አለ። Hatti ደግሞ በ region ደረጃም የራሱ የሆነ እንትን አለው፣ ገጽታ አለው። Customize assite uminsa region wide የሆነ ፕሮግራም ያዘጋጃሉ። Insano loossay ነው loonsanna kalaqantino kiftattaati tenne kayinsoommohuna xaano strategy mangistete heedhara chaaltaው well ግልጽ ነው ikkiteoti anfoommoti ነው። ነገር ግን ምንድን ነው መሆን ያለበት ታዲያ በትምህርት excel ለማድረግ ያ region xa uminke kilileeti Sidaamu kilileeti umonkeeti manage assineemmohu yine እንግዲህ qoqqowo uyini kawa resource mannu wolqa ተቋማት baala ninke manni massagay ነው so we own now። አሁን ሁሉንም ነገር እጃችን ላይ ከገባ በኋላ በራሳችን ወይ ትምህርትን እንዴት ማዘመን ይቻላል? ይታውታ ደግሞ ሄዳ ሲሰው እኔ ትዝ ይለኛል ከስንት ዓመት በፊት የሰማሁት ትግራይ ውስጥ ባሾ ወለ ባለ ጀማሪክ ጀማሮ የ IT institute አላቸው። የ IT በ IT የሚሰለጥኑበት የራሳቸው የሆነ specialized የሆነ የትምህርት ተቋም አላቸው። Tenne xa ከላይ ከፌዴራል ስለወረደ አይደለም። አሁን ስለ IT፣ ስለ AI አሁን ነው በፌዴራል ደረጃ መወራት የጀመረው። Hakkawaro kay uminsanni hakko gari hadhew well የራሳቸው የሆነ እንትን ሊኖራቸው ይችላል። Intentionensa noonsa resource እና control ያደርጉበት ወይም ስላለ ሁሉም የዛን ጊዜ ማድረግ የሚችሉበት level ላይ ናቸው። Xa Sidaamu ikkino gede yaate xa Sidaamu resource adhiro federaaletenni የራሱ ነው። Wolu xa ደደን yinay ራይዲ ነው፣ ደቡብ ጋሻው yinay ነው influence ያደርጋል የምትለው ነገር የለም። So የራሳችንን ማድረግ የምንችልበት of course national ፖሊሲው ሳይወጣ ማለት ነው። ምክንያቱም hakki fulte dafatto mangistete structure giddo heedhe ነገር ግን hakko garinni magarinniiti taada konne coye tenne kayinsummoha biddi assa chaallay huite hedatto Mark ያንተን opinion ስለፈለግኩ ነው በዚህ ላይ እና ብዙ ነገር ልናነሳ እንችላለን። አንተ አሁን ዩኒቨርሲቲ የሚገቡ ተማሪዎችን ታውቃቸዋለህ። ምን አይነት ተማሪዎች ናቸው ይገቡ የነበሩት? አሁንስ even አልፎ የሚሄዱ ተማሪዎች ምን አይነት ነው ሊሆኑ የሚችሉት? ነገ ከዩኒቨርሲቲ የሚጠበቀው ከ graduation በኋላ የሚጠበቀው ምንድን ነው? የትምህርት systemኡ እንደ ድሮ ይሄ ኮይ high school ጉዳይ ከዛ ዩኒቨርሲቲ graduate assite looso afi'ratto yinay system በጣም ጋታይ ነው። በዓለም አቀፍ ደረጃ አሁን የትም እንደዚህ አይነት ነገር እንዳታስብ የሚያደርግ system እየተፈጠረ ነው። ከ11ኛ ክፍል ከ10ኛ ክፍል ልጆች አቋርጠው የአጭር ኮርስ ራሳቸው ተምረው ራሳቸው በጣም ብዙ ነገሮች እየሰሩ ያሉበት ወቅት ነው እና የትምህርት ስርዓቱን disrupt የሚያደርግ system እየተፈጠረ ባለበት ምን አይነት ስትራቴጂ ተከትሎ ነው ያ ክልል የትምህርትን ነገር በደንብ አድርጎ ሊያሳድግ የሚችለው የሚለው ላይ comment እንድታደርግ ነው። ማርክ ገላጤ። Okay, Joe, thank you again. Normally, ትምህርት yineemmorichi like cyclical tamaaraw manchu gudaw እንደገና ወይ tamaarsiisaw wole fushshaw እና mitte inject assottorichi giddo hige vayireseno ikkiro vaayirese ikkiwo gedeenni haraa heeraw, positiveno ikkiro positive ikkiwo gedeenni haraa heeraw, duuchawa iillaw yaate. Hattee systemeeti timirtete system like close looped normally. Wirro higgaate yaate feedback system noosete timirtena hattee feedback systemete ikkewa e break assite ikkewa e by the way solve assatto doogo hasa hasiissaati waanna basicete basic hajo tenne assate ninkera qoqqowu gede ya. Baajeette noonke qoqqowu gede, uminkenni uminke qoqqowi giddo hasi'nummore mangistete polise Even koye amiin ani duucha geyeemmona holginna buusaalli hajo hasiissawo. Mangistete baalankare bade woy konne loosayi noommo, koe loosayi noommo xalliwa qolte ripoorte dassatto. Umikkita minikkita loosattore, just I mean unohe baajeette giddo mangisteta, I mean ህገ መንግስት ባልተጻረረ መልኩ umikki garinni koye umikkita koye, I mean like genuinity umikkita xaqqa horonsidhe ikkeworicho loosattota hooltaayiti. Xa Oromiyu, like I mean xa tini mangiste daggu kawa Oromiyu special loosooti loosayi noohu duucha. Oromiyaho baxxeworicho, I mean assineenna ikka gara danda Oromiyu loosaare maara loosiratto yaannohu dinu. Manchu minesi ikko hasiriyo gede, I mean kawido holga asseemmo, ikkito boosaallo asseemmo, goxxe alga kawidi kawa qole wodheemmo, kawido kawa qole wodheemmo yaa, I think it's up to the person, huh? Manchoho alga, like mangiste ikko mine mi'nootto mini giddo alga kawira qolte wodhe umo kaa'ira gittoro woyyaahetaata alga worte diuta giddootikki structure, I mean assirattohu ateeti. Hattee hakko garinni amada hasiissawo. Kayinni xa rosuwa dange, particularly rosuwa dangeemmo, ani Sidaamu giddo normally like hayyoolenahu bire sidisi uurrisihu gaggawanni mereero kawa ka'eganni still noohu xaano Sidaama Limaat Mahibere no support assita lawae, hatte likkenni noohu አዳሪ ትምህርት ቤት አለ normally ነው። Kayinni xano aqime albaani noo aqimenni shiimare I think raade ikkiteyo. Ee, hattoohu di mitto waati hasiisahuna አዳሪ ትምህርት ቤት noonke aqime ledate ምናልባት duucha basera like xa zoone fultu zoonnate at least, I mean zoone zoonete daanno manna gamba assine zoone zoonete ተማርሲንሳይ ወጥቶ አዳሪ ትምህርት ቤት ያስፈልጋል። ሲዳማ የሚያስፈልጓት እኮ by the way genius ሰዎች like ኪዮዋ ኢላ dandiitaare konne albira di Sidaamu by the way hede tamaarsiisa hasiissasihu di Sidaama hootiwe, di Sidaama calla gashshate, di Sidaama calla loosateeti. Itophiyaho እኮ share noonkewe normally Itophiyu giddo like 6% share ምናልባት ወይ Sidaama illitara dandiita percent populationete ganatto woyte hakkuyi saenna globally compete assite afirattuti global market noowe. You have to think about like global market. Genius ikke techo noota saayinsinna tekinoolojete looso loose, data miningete looso loose, babbaxxewore asse ayidde heereno umosi dandaanno mannino ayiddi fuleno internationally compete asse qaxaramawo manni heeranosi. Like በጣም መዓት ኢትዮጵያውያን እኮ internationally compete assite diqaxarantanna la'nayi ነው። Hatto ikke competent ikkewo Sidaama kalaqa dandaa noonke. Di Sidaama di hakkiicho qaxarate yine loosa dikkeo. Qaxarreemmohu ikkitewo part of Sidaama, like hige mangistete loosino loosama noosi daafo, mangistete loosi gobbaa nooti wole process no hara dandaa noose daafo hatte hakko deerrinni la'a dandiineemmoha ikkawo. Kayi hakkii saeenna like widely assambeeti loosa hasiissankeho. Hatte assate kayinni assa dandiineemmore mitte wonawimmo gede gallayanna quality agadhewoha ትምህርተተ minna lende equip assine በደንብ uurrisa hasiissanke taati no. Hakkii saeenna wole መንግስተተ ትምህርተ minnarano ikkiro ትምህርት, I mean like መምህራነት aana በደንብ loosa hasiissawo. ተማረተ ትምህርተተ ምን ሄራት እኮ basically መምህር መኖር አለበት አይደል? መምህሩ በሌለበት ትምህርት ቤቱን አስብ፣ ህንፃ ነው የሚሆነው። መምህርና ተማሪ ሲገናኝ ነው by the way ትምህርት ቤት የሚሆነው አይደል? መምህሩንና ተማሪውን አንስተህ ህንፃውን ካየህ እኮ just ህንፃ ነው የሚሆነው። ለ any purpose ሊውል የሚችል ማንኛውም አይነት ህንፃ ነው ሊሆን የሚችለው። ስለዚህ መምህሩና ተማሪውን ማምጣት መቻል። ስለዚህ ይሄን ስታደርግ መምህሩ አቅም ላይ መስራት፣ መምህሩ አቅሙ ላይ ብቻ ሳይሆን I mean like መምህሩ need ላይ ራሱ መስራት፣ ለመምህራኖች ቤት መስሪያ ቦታ ቢሰጣቸው፣ ለመምህራኖች basic need ኣቸው ማሟላት ስራ ቢሰራ፣ ለመምህራኖች የተሻለ ደሞዝ ቢከፈሉ፣ need ኣቸውን አሟልቶ at least I mean like መሰረታዊ የሆነ ትምህርት ወደ መስጠት ትኩረታቸውን ትምህርት ላይ ማድረግ እንዲችሉ ቢደረግ መልካምና I think የሆነ I mean quality የሆነ education ብቁ የሆነ ዜጋ ማፍራት እንችላለን ብዬ ነው የሚያስበው። አንደኛ point። ሁለተኛው point ትምህርተ ሚነራ ምእሁት መጽሐፉ I think basic መማሪያ መጽሐፍ ያለው ስንት ትምህርት ቤት ነው? ikkadu tamaarattohu callu saayinsete መጽሐፍ ያ takkisa enna wole. Koye refer assatto matsaaffa agudhi. Refer assatto matsaaffa dino still. Refer assinanni matsaaffa heera noose, hakkii saeenna basic at least saayinsete matsaafi tamaarrayihu, afuu matsaafi, basic historyte matsaafi tamaarete baalunkura at least ikkadu garinni iilla dandaa noosi. Tamaara nabbabbe, tamaara necessarily like lecture callichisi memmihiru anabbabe calla qixxaawe daannotenni depend ikkita hakkiro, like hakkii sa'e loossara faqqandaa dee'noommonsa. We are limiting them, like ikkiyowa limit assine kawi sa'e ata fattor dino, astamaartichu noote calla nabbabbe daatto. Tamaare like mite mite genius tamaare hakkicho gaddabbe aguratto. Adhe investigate, further investigate assite ikkeworicho create assitaare ikkiteyo qaaqquulli Addis Ababa ikkeyo woyte ስለ ህዋ ሳይንስ ቴሌቪዥን ላይ የቀረቡት ስድስተኛ እና አምስተኛ ክፍል ተማሪ አይተሃቸዋል ብዬ አስባለሁ። Yeah፣ አስታውሳለሁ። ስምንተኛ ክፍል ነው ዘጠነኛ ክፍል ሄዶ የሚያስተምር ልጅ ነበር። አንዱ ስድስተኛ ክፍል ተማሪ ሆኖ ማለት ነው። ይሄ ልጅ እኮ ተመራምሮ ነው እኮ ያገኘው አይደል? እዛ ያለውን እውቀት access ስላለው ነው እዛ ያለውን እውቀት ያገኘው። እንደዚህ አይነት ተማሪ ሲዳማ ውስጥ የለም ማለት አይደለም እኮ። Anyway ገጠር ላይ የለም ማለት አይደለም፣ አለ፣ ግን access የለውም። ራሱ ወደሚፈልገው ድረስ ለመሄድ resource የለውም። ራሳችን resource limit አድርጎናል። ለአዳንዲኔሙ just I mean horizonete geeshshaati la dandiinanni horizon keeshshi geeshshaati yaatara dandiitaatina hakkuri point aana በደንብ ተሰርቶ ቢሆን ኖሮ hakkii sa'eenna normally like wide range ኢትዮጵያ ጠቅላላ la'ara dandiitaati የቤተሰብ ሁኔታና me'e amaati me'e annaati ስለ ትምህርት awareness ያለው ቃቁ ትምህርተተ ምን ሀረዳና አናባበ ቤት ስራ loosotto yee la'ara dandaanno። 80% እኮ ገጠረት ነው ማናት። Ninke la'neemmo katamaho nooha, I mean, like qaaqqisiha ቤት ስራሲ la'e konnericho loosirootto koericho anane qaaqqo laeemmo woyte like ቤት ስራሽን ዛሬ ሰርተሻል፣ togo assotta, koe assotta, kaa'linayi heerino, whatever kuru kaa'lansa kaa'laahu dinowe. Normally we have to think about this. ትምህርትete quality hendeemmo woyte hakkoye qaaqqono assama noonke like ቤት ስራ hoogeenna loosa hoogeenna kaa'laahu dinohu, awareness ayiddehu dino. At least, I mean, timirte maatiro umusinni like tamaare kuni hakkichira iille kewa ikke ane togo assaera dandaanno, bakka koye baatto loosatenni woy saada garate kaa'la nafa hoogero koo''inni kaa'la itaati mixo noosi mannaati. ስለዚህ hakkuye mannira awareness hiissite kayisse hakko manni daye, I mean, timirte maatiro afaa qaalinni asradda'neenna nafa qaaqqonsa albillitte tamaari togo asse togo ikkattona yinanni gotobbontaari like motivate assinayrichi dinowe. Normally hattee system giddo ጥሮ ግሮ እኮ ነው ትምህርት። እኛ ጋር እኮ ጥሬ ግሬ እኮ ነው። Normally ሌላ ቦታ እንደምታገኘው ዝም ብሎ እኮ አይደለም። Yeah, bullshit. Bullshit ትምህርት and like ትምህርት more just I have like only choice I have like to go and to do that what my father was doing. Hakkoye loosummoro dassi yaannohu like isiwinni baxxewo garinni ወይ knowledge looseemmo baxxewo garinni taate at least modern በሆነ ወይ ግን hakka woyte hakkiicho gatummoro loosa dandeemmo loose gede loosanni ha yassirassanni just harate albillitte ikkina wole chance heedha heedha didandiitawo. So kuriuu baalanka la hasiissan kakki saenna በድህነት ውስጥ ያለው ህዝባችን እኮ ቃቆሲ ትምህርተተ ምን itikki dayino qaaqqo konne albaanni samboommo lawinoena sagalete umo caalaa gede bannaw tekkine loosa hasiissawo be sagalete umo chaaleyokki ቤተሰብኒ daye qaaqqu ወይ ትምህርተተ mine sagale afirawo doogo kalaqa መንግስት ምናልባት ከተማተ ከላቄዎቲ ከተማንቴ roore by the way ገጠረተ worst situation እኮ ነው ያለው። ከተማ more of like raa afidhawo dino side afidhawo la'atto ati ከተማ no problem by the way duucha woyte afanta la'anta xawoho no problemet. Gaxarete no problem ግን like kodino buluulo dhiphiyo kashilchooti nareeti buluulo dhiphitiyo kashilaati giddoodi giirate buluulo anaani dhiphitiyo nookka labbahet itikki ትምህርተተ mine hare soodo qursasi tikki ትምህርተተ mine hare misasi keeshshe misasinna ትምህርተተ mine misasi daa itatenna ትምህርተተ mine mereero no distance la'atto woyte ምናልባት like 10 kilometers. Ani tamarummo woyte like I was running for 7 kilometers back and forth, 14 ኪሎ ሜትር ራ ተማረው በየቀኑ ማለት ነው። በየቀኑ ማለት ነው። Like hashshunni 10 saate kaeemmo soodimaro deenni 12 saate ikkikkinni hareemmo mininni timirtete mine mareemmo, timirtete mine mareemmo soodo like 10 saate ka'e sagale itate noohe appetite la'e deen hakkichi hakko timirtete mine baqa hadhanni daafurootto, ሲጀመር daafurootto timirtete mine just hawado አካባቢ mugatto, just the only thing. Deen hakkichi higatto woyte 20 kiiloomeetire itittokkinni minira daatto. Dimmisaho minira raane tassattohuna that was እኮ like system hattee giddooti tinke hasiissanke ninke by the way ትምህርት quality tinay woyte something like imagine assineemmo katamaho hee'ne discuss assine katamu mannira wosannayo gedeeti. Ethiopia is not that, by the way. The situation is quite challenging and quite different. That's why I'm saying like ትምህርት quality tinke assineemmohunni aleenniiti hattee gaxarete giddo kayinni genius manni ነው ያ like በጣም creative፣ በጣም genius፣ በጣም ብዙ ነገሮች ሳይማሩ ራሱ ብዙ ነገር ማድረግ የሚችሉ ሰዎች መአት ሰዎች አሉ። ስንት ቦታ መድረስ የሚችሉ ሰዎች። ስለዚህ እነዚህ ሰዎች ትኩረት እያገኙ አይደለም። Still ም አሁንም ትኩረት እያገኙ አይደለም። ስለዚህ ይሄንን ለመቅረፍ ምናልባት በምግብ ዋስትና ላይ ገጠር ትምህርት ቤቶች ላይ በደንብ ትኩረት ተሰጥቶ ገጠር ትምህርት ቤቶች library ማሰብም totally ማሰብም አትችልም። መምህሩን ራሱ ማግኘት በጣም እድለኛ ትምህርት ቤት ከሆነ ነው። መምህሩን ራሱ I mean like fully እንትን የሆነ መምህር ማግኘት መቻል ራሱ ማለት ነው። እንኳን ምንድን ነው library እና የተለያዩ ነገሮችን ቤተ ሙከራ ምናምን ማግኘት ቀርቶ ማለት ነው። አሁን ከተማ ያሉ ትምህርት ቤቶች ስንቱ ነው ቤተ ሙከራ ያላቸው? የግል ትምህርት ቤቶች ምናልባት ቤተ መጻሕፍት ስንቱ ትምህርት ቤት ነው ያለው? እነዚህ ነገሮች ላይ ባልተሰራበት ሁኔታ ትምህርት I mean like ትምህርት quality is not like something magic እንዲ click አስነ flip አስነ የምታደክ። It not no as easy as flipping the coin. ሀቱ ስንቻ change አስነ ያረች ዲክ gradual change ኢትዮጵያ ደረጃ ማረ ኢላዋ ገዳስነ ሀራ dandiinummoro danchaho. Sagale ittisate widoonnino ጠንካራ looso hasiissawo፣ መጽሐፍተ iillishate widoonnino ጠንካራ looso hasiissawo። ብቻ it needs anyhow, what I would like finally would like to say, it needs like a huge investigation. Investigation gedenanni strategy dagommero das yaanno di ትምህርት ሚኒስቴር onte gamba assite road map fushshummeta gede ikkikkinni inclusive ikkewo garinni investigate assine yanna ine 4 5 diro xinaate assine gaxare katamunni badaahu maati, mamaati really qarru, basic qarru noohu mamaati, basic qarru noohu mamaati taata በደንብ ባንደ ka'ne ስትራቴጂ fushshinoommero address assate dandiinayitaati nooe። ምናልባት that are my points ከሞላ ጎደል። በጣም interesting ነገሮችን ነው ያነሳው ማርክ። Timirtete qarra lainohunni hasaamboommotira magarinni konne qarra address assa chaallay ምን አይነት ስትራቴጂ መኖር አለበት የሚለው ላይ ብዙ ነገር ነው ያነሳኸው እና በጣም interesting ነገር ያነሳኸው ብዙ ነገር አለ። በተለይ ቤተሰቤት ሁኔታ lainohunni ትምህርት quality ትምህርት ቤት ብቻ የሚወስነው ነገር እንዳልሆነ፣ የቤተሰብ involvement በሚገባ ከሌለ፣ ቤተሰብ informed ካልሆነ፣ even ከተማረ ቤተሰብ እና ካልተማረ ቤተሰብ የሚወጡ ልጆች ያላቸው በትምህርት ላይ ያላቸው success እንደሚለያይ፣ ስለዚህ timirtete mini ooso calla tamaarsiisa ikkikkinni beetesebe umosi engage assa hasiissaota በጣም ይገርምሃል። Aterano ooso no, anerano ooso no። Koye ani tamaarsiiseemmoti no loommoti atino loottoti ነው። ጀርመን ነው ያለው፣ እኔ ካናዳ ነው ያለሁት። በጣም ይገርምሃል system ኣቸው ቤተሰብን እንዴት አድርገው በቃ tino timirtete mine hosatto gede assiteeti information sokkayo በየሳምንቱ information አገኛለሁ፣ እኔ በኢሜይል ያገኛለሁ ምን እንደሚያደርጉ፣ weekly ፕሮግራማቸው ምን እንደሆነ፣ በወር ምን አይነት ፕሮግራም እንዳለው ትምህርት ቤቱ፣ ልጅህ ክፍያ ካለበት፣ መዘጋጀት ያለበት ነገር ካለ፣ trip ካለበት ሁሉም ነገር ነው update የሚያደርጉ። Loosaah ደግሞ sokkaah la'atto gede ፈርመህ እንድትልክ ያደርጋሉ። Engage ያደርጉሃል። በጣም loosatto loosi aleenni ትኩረት እንድሰጥ ነው የሚያደርጉ በትምህርት ላይ። እና ቤተሰብን engage የማድረግ እንትን የተለያዩ ስትራቴጂዎችን መጠቀም። ጥሩ ነው ብዬ አስባለሁ። ኮይ የቤተሰብ ቀን ነው ይነ ka'ne ሰኔ 30 ይመስለኛል ቤተሰብ dagge kaarde adhineemmo hakkoye naxa ቤተሰብ hadhaa dilawa xaa yannarana ያ ነበረ trend ኡ። Of course ብዙ ነገሮች ተለውጦ ሊሆን ይችላል፣ አናቅም አሁን currently ያለውን። እና በተለይ ቤተሰብን engage የማድረግ ወዴት ይወስዳል? ልጆቹን ቤተሰቡ እንዲከታተል፣ ትኩረት እንዲሰጥ፣ even resource ነው hakka qolte divert assitawo gede ቤተሰብ noonsatano ikkituro ትኩረት uyitawo gede assitawona ትምህርት ቤቶች ከቤተሰብ ጋር ያላቸውን ግንኙነት፣ ወላጅ ጋር ያለውን ግንኙነት በጣም ማጠናከር ላይ በደንብ ትኩረት ቢሰጡ ጥሩ ነው። በጣም interesting ነገር ነው ያነሳኸው። የትምህርትን ነገር የሚወስነው ትምህርት ቤት ብቻ የሚደረጉ activity ዎች እንዳሉ ነው። የሀገሪቱ ኢኮኖሚ በጣም ወሳኝ እንደሆነ፣ መንግስት በኢኮኖሚ ዘርፍ የሚያደርጋቸው እንቅስቃሴዎች ትምህርት ቤት ላይ፣ ትምህርት ላይ implication እንዳላቸው፣ huxidhino ooso marte roso rosse doogo hadhe minira hadhe minira higge የሚችሉ የሚያመጡት ውጤት አመርቂ ሊሆን እንደማይችል፣ ራዕይ እንዲኖራቸው የሚያደርግ የኦሶ ነው። ወና ማርክ አንተን ጨምሮ ያነሳህልኝ ነገር አለ። ብዙ ኪሎ ሜትሮች እየሄድክ ተምርሃል። አነፈው አጋጣሚ ያው ከተማ ስለተማርኩ ትምህርት ቤቱ አይርቅም ነበር። ነገር ግን አቲና አብዛኛው ብዙ ህዝብ ደግሞ የተማረበት challenge ቀላል አይደለም። Hatti challenge fulta ooso የራሳቸው challenge በጥሰው ያለፉ ስለሆኑ አትደርስባቸውም። ግን at the same time ስንቱ ነው ያን challenge ተጋፍጦ ጥሩ facility ያለበት አካባቢ ከሚማሩ ተማሪዎች ጋር compete አድርገው የዓለምን ቅድም ያልናቸውን የዓለም ተቋማት ውስጥ ገብቶ የመስራት፣ አገሪቱ ላይ ተጽዕኖ የሚያመጡ፣ policy influence ሊያደርጉ የሚችሉ ተማሪዎች እና ሰዎች ሊወጡ የሚችሉት የሚለው ደግሞ ብዙ ጥያቄ ሊያስነሳ፣ ሊፈጥር የሚችል ነውና ጥሩ ነገር ነው ያነሳነው። እዚህ ላይ የምትጨምረው አጭር ነገር ካለ ትጨምርና ማርክ የዛሬውን ፕሮግራማችንን እዚህ ላይ እናበቃለን። I think like only one point, like wona kaisototara ani ma assab like ትዝ yaannoehu mitte lame kifile ledo tamaarommo ooso giddo normally lamu, I think like sase kifile sase ሶስት section ነበር። ወደ 80 80 የሚሆኑ ተማሪዎች ሶስት section ነበር። አንደኛ እና ሁለተኛ አይነት ነገር የተማርነው። ከዛ ውስጥ ዲግሪ graduate ያደረግነው ሁለት ልጆች ነን for the first time from that school። እና imagine እነዛ weak ስለሆኑ አይደሉም። Ane ledo semistere mitte anareemmowiinna ooso mitte semistere mitu sase barra hare shoolki barra hara didandaanno normally. Mitu xissamaano, mitu normally xissamikki interest lose assa kageeshshiwa hare lame sase barra gata hara hoogir then akkichinni timirte uurrisa aguraao እና and I don't know, like kewrichi, I mean, challenge hiitto ikke xa assabeemmo woyte like I can't do it badhera hige laeemmo woytena ግን hiitto ikke assoommoro dileellaa ericho tanera umi'yara raa ikka ereetina hattee normally like raa yaateeti normally remind assinoe daafootina ትምህርት ግን like is very very like deep የሆነ ኢትዮጵያ ትምህርት በጣም deep የሆነ problem ገና ያላየነው ኮ iceberg ታሪች ነው ፈረንጆቱና iceberg ጣንንኬ quality problem ትን la'neemmoha koleellanke geeshsha iimaati problem waanna noohu ko'o woroonniti giddooti di ትምህርት di woraqatu aana calla no qarraatina በጣም huge problem ka'a badheenni no ate huge problem hiitto solve assa dandiinayiti xa Sidaami wadaatto woyte like seennu gaxarete seennu tamaare high school iillanna dafatto normally rare ete early marriage ኡ በጣም በጣም ከባድ ሁኔታ ነው ያለው ሲዳማሆ ሀኪ ሳኤና ጠለፋ ይናር like barru baala timirtete mine like 12 diro 11 diro 13 diro ikkewonsa seenne timirtete mine jiinese ikkewore doogo hare tamaaraakki gede assineenna timirtete access hoogewo manni no hakkiicho gana timirtete right timirtewa marate albaanni human rights ete qarru umisi nooha mangiste solve assa didandiitewo normally na hakkuriuu solve ikkewokkiwa like timirtete access labbaahuranna meyatera taalo timirtete access aate nafa qarrammoyiwa gaxarete context era. Gaxarete calla dikkino. Kuni togoorichi xa biiro yaattora haraahu Sidaamu kililera almost like በአብዛኛው ወረዳ ያት ከተማ ተማራ ሴንራ like ከተማ ያቶተ ወረዳ ከተማ ደረጃ ራሱ ለሚማሩ ልጆች፣ ለሴት ልጆች የሚደርስ ጥቃት ነውና ይሄን ራሱ መንግስት ጆሮ ሰጥቶ እኮ በቀላሉ መቅረፍ የሚችለው ነገር እየቀረፈ አይደለም። ይሄም እኮ ለእኔ ትምህርት quality problem ነው። I mean, like ሴት ልጅ እንደፈለገች ወጥታ እንደፈለገች ተምራ ካልመጣች፣ እየፈራች ተምራ እንዴት ነው ትምህርቷን successful የምትሆን? So እነዚህ ነገሮች ላይም ትኩረት ተሰጥቶ ቢሰራ የሚል ለመጨመር ነው። አመሰግናለሁ ጆን። Yeah, thank you, Mark። I think የትምህርት ጉዳይ በጣም ጥልቅና ሰፊ ነው። ደግሞ ኢኮኖሚው ላይም፣ በጤና ላይም፣ ማህበረሰባዊ ግንኙነት ላይም፣ ፖለቲካ ላይም ያለው ደግሞ እንትኑ ተጽዕኖ ቀላል አይደለም። በኋላ ላይ ቅድም እንዳልከው garbage out የሚሆን ከሆነ ዞሮ ዞሮ የምታስገባውን ነገር ነው የምታወጣው። So በጣም ተወዳዳሪ ተፎካካሪ region መሆን ከፈለገ የሲዳማ region ትምህርት ላይ ነው priority መስጠት ያለበት። አስፈላጊውን ከፍተኛውን በጀት መመደብ ያለበትም በዚህ area ነው። Of course competing የሆኑ demand ኦች አሉ። በተለይ በጤናው ላይ፣ በሌሎች ሴክተሮች ላይ የሚፈለጉ ነገሮች አሉ። መንገድ ላይ priority ሁሉም የየራሱ የሆነ እንትን አለው። ነገር ግን ትምህርት return ኑ ከፍተኛ ነው። Generational የሆነ impact አለው። ቀላል አይደለም። መንገድ ቢበላሽ ጊዜ ሊሰጥ ይችላል። Somehow በጀት ሲገኝ እንሰራለን ልትል ትችላለህ። ትምህርት ግን የሆነ ቦታ አቁመህ፣ ጊዜ ሰጥተህ፣ gap ሰጥተህ የምትሰራው ነገር አይደለም። ሂደት ነው፣ process ነው። አንዱ ቦታ process ኡን ካቆምከው whole disruption ይፈጠራል system ኡ ላይ እና systemic problem አለ somehow። ይሄን በ systematic የሆነ approach መከተል ያስፈልጋል። ይሄን ለማድረግ ደግሞ መንግስት ብቻውን ሊያደርግ የሚችለው ነገር የለም። መንግስት ላይ መተማመን እንደውም ትምህርትን risk ያደርጋል። በጣም ብዙ input ኦች የሚፈልግ ሴክተር ነው። የግሉ ሴክተር ባለሀብት መሳተፍ አለበት። ውጭ ደግሞ አሁን ልክ ውጭ የሚኖር ማህበረሰብ ደግሞ ትምህርት ላይ እውቀት ያለው፣ የውጭ ትምህርቶች ላይ exposure ያለው፣ example ኦችን፣ ምሳሌዎችን፣ ተሞክሮችን ማጋራት የሚችልበት እድል platform ቢፈጠር ጥሩ ነው። ከዛ ባሻገር ደግሞ የዩኒቨርሲቲ የሚገቡ ልጆች አሉ። ከዩኒቨርሲቲ ሲመለሱ at least ተማሪዎችን የሚረዱበት፣ አብረው የሚመካከሩበት platform of course ከዚህ በፊት አለ። እንደዛ ማድረግ ቢቻል፣ ከዚህ ውጭ ያለ ደግሞ ዲያስፖራ አለ፣ በትምህርት በደንብ ራሱን ያደራጀ፣ ወደ ሀገር ቤት ሲመለስ ተመሳሳይ ነገሮችን ማድረግ የሚችል፣ contribute ማድረግ የሚችል፣ ትምህርት ላይ መስራት የሚቻልባቸው እድሎች ብዙ ናቸው እና input ኦቹ ብዙ ናቸው የትምህርትን system improve ለማድረግ። እና hakko garinni በተለይ qoqqowu deerrinni ትምህርት ዘርፍ massagamanni no manna lowo hassattafe hakko qoqqowu giddo noo qarra, rosu aana noo qarra raayara chaalawo kaayyo lowoti noota afa hasiissawo yitawotena dancha hasaawa assinoommo። Mark፣ ትምህርት ላይ ያደረግነው ውይይት ጥሩ ነው። Next week በሌሎች topic ኦች ላይ እናወራለን። በጣም ጊዜን ሰጥተህ ደግሞ ተሞክሮ ስላካፈልከን እጅግ አድርገን እናመሰግናለን። ለዛሬ ያለን ዝግጅት በዚህ ላይ ያበቃል። ቸር እንሰንብት። Thank you, John. Ciao. ቻው።